Asociación Ser chayachimun willakuykunata. Warmimanta warmiman. Kunan rimarisun llaqtanchikpi warmikunapa ruwaynin chaninchasqa. Allin punchaw, Isidora. Imaynallam kachkanki? Imaynallan mama Manuela, allinllapi tapuruwanki, yachawaq, llakisqallañam kachkani. Imanasqataq chayna kachkanki, Isidora? Llakisqa, hamutasqa. Qamqa chaynachuqaya kanki. Yachawaq, huk punchawmi mana mikuyta ruwarqanichu uywaykunawan kaspay. Chayllamantam Jaime piñarparikun, mana imatapas ruwachkaymanchu hinaraq. Manam allinchu chayqa, Isidora. Manachu qamqa llamkanki? Imatataq wasikipi ruwanki chaynaqa? Manachu yanukunki? Manachu pichanki? Manachu taqsanki? Imatataq chaynaqa ruwanki? Chaykunataqa ruwanimá. Ichaqa mana llankanichu, chaymi mana qullqichay kanchu. Manam. Qamqa llamkachkankim riki. Qhawarisun. Hukpa wasinpi llamkawaq, hinaspaqa yanukuwaq, taqsawaq, chaymanta qullqita chaskiwaq. Chaymi llamkayniyki, Isidora. Jaimepa qullqi chaskisqanqa manam aypanchu wasikipi llamkaqta apamunaykipaq. Allintam ninki. Imaynanpitaq mana musyarqanichu? Kunanqa chayraq ñawiyta kicharuni. Wasipi imapas ruwanataqa iskayninkichikmi ruwanaykichik, Isidora. Llapanchikmi chaytaqa ruwananchik, hinaspa qusanchikkuna hinallataq warmanchikkuna allinta qawanan llamkayninchikta. Allintam ninki, mama Manuela. Kunan punchawmi Jaimiywan parlasaq kaymanta. Hinaspaymi nisaq wasipi ruwasqaykunapas llankaykunam nispay. Chaymi allin qawasqa kanan. Hinaspam iskayninchik ruwananchik, mana ñuqallachu ruwasaq tukuy imatapas. Añay, mama Manuela. Imamanta, Isidora, aswanmi kusikuni yanapasqaymanta. Kunanqa ripusaqñayá, punchawyarusaq asambleaman rinaypaq. Kananmi tupawan aylluypa sutinpi riy. Tupananchikkama, Isidora. Ayllu masiykuna, yachasqaykichik hinam llaqtanchikpim llamkaykuna sasam kachkan. Chaymi mañakamuykichik huk umalliqta kay proyectuta ñawpaqman puririchinanpaq. Señores, parlariamos. Nuqa munani mama Manuela kananta Wiraqocha presidente. Ichaqa wawqiy, paninchikqa warmim, manam atinmanchu. Allin punchaw tayta umalliqkuna. Kanan punchawmi llakisqallaña tarikuni chay rimasqaykimanta. Yachasqaykichik hina, ñuqaqa aylluypa sutinpim hamuchkani. Ñuqapa rimasqaypas chaninchasqam kanman. Derechuymi kay llaqta runa kasqayrayku. Ichaqa umalliqpa rimasqanta uyarispam, warmi kasqayrayku, mana qharipa llamkasqanta atiymanchu? Chay niwasqanmi anchata llakichiwan. Uyariya, doña Manuela, kay huñunakuykunamanqa qharim hamunan. Warmikunaqa imatapas yachankuchu qaya. Qusaykim kaypiqa kanan, manam qanchu. Imayna? Uyariy wiraqocha umalliq. Qampunim yachanki achka kutita vaso de lechita umallisqayta. Tenienta kani, tesorerapas karqanim, hinaspaymi allinta ruwarqani chaykunata. Kaypiqa warmikunapa hinaspa qharikunapa rimasqanchikqa uyarisqam kanan. Akllayta chaynallataq akllasqa kachwan ima cargo apanapaqpas. Chaytam nin Constitución Política del Perú nisqanpi. Arí, doña Manuela, lliwmi chaytaqa yachananchik. Chaynaqa wiraqucha umalliq imaynanpitaq mana chaytari kasunchikchu? Warmikunapas allin rimayniyuqmi kaniku. Riqsinikum comunidadtaqa qarikuna hina. Llamkanikum lliwpas hukllam kanchik, tayta umalliq. Allinmi mama Manuela, chiqaqtapunim ninki. Llapanchikmi derechuyuqqa kanchik, hinaspataq mana ayqispa kanachu. Allinmi rimasqayki mama Manuela. Pampachaykuway ñawpaq rimasqayta. Warmipas qharipas imapipas llank'achwanmi, mana ayqinakuspa. Chay hinatam warmikunaqa qharikunapa rimasqantaqa uqarinanchik mana ayqispa. Allinmi chayqa. Doña Manuela kachun chay proyecto umalliq. Arí. Arí, paypuni kachun. Warmikuna, allpanchikman, pachamamanchikman derechuyuq. Kay willakuymi Asociación Servicios Educativos Rurales SER nisqa. Pan para el Mundo nisqanpa yanapayninwan.